2024 wata APEC apakuqpa qhipanmanmi Malasia suyuwan, Vietnam suyuwan Indonesia suyuwan Perú suyu rurayninta yanapan. Kayqa Asociación de Naciones del Sudeste Asiáticopi rantikuykunapi, digitalizacionpiwan MIPESpi yanapanakunankupaq ruraymi kanja. Perú suyupa economían 3 8 por cientoman mirarqun. Kayqa suyupa unkunpi ruraywan, rantiykunapa chanin hurayharikusqanpa pisisqanwan, minapa mirayninwan, hidrocarburokunapa mirayninwanmi karqun. Chaynatam INE nin. Perú suyum 2024 watapi World Travel Awards rurakuqpi allin karqun, chaynapim kimsa riqsikuyta, mikuypaq allin kasqanchikta, culturapi, Machu Picchu allin qawanapaq kasqanpiwanmi chaskirqunchik. Kaywanmi qawaykunapaq allin kasqanta kutipaykun, hinallataq culturapi llapa suyumanta allin kasqanta yanapaykun. Limamanta Chosikaman riq trenmi, iskay línea metrowan Atepi tinkunqa. Allin sihanapaq kaqkunayuqmi kanja, chaynallataq huk ñankunaman chayakiyniyuq kanja. Kayqa Chosikamanta Limaman hamuqkunatam yanapanja, chaynatam MTC nin. Lima llaqtapa 40 kanankunapim, 2 por cientota mirayninpi haypasqanwan ñawpanpi tarikun. Uruguay suyu, Brasil suyu, Chile suyu, Colombia suyu, México suyu, Bolivia suyu, Ecuador suyum, Latinoamérica napi, huk chiku 8 por cientota mirayninkuwan haypan chaynapim qhipapi kanku. Banco Central de Reserva del Perú suyupa kamachiqnin Julio Velardem nin, Perú suyuqa haypaypaq kasqanpim watata tukunqa, chaynapim 1 por cientowan 3 por ciento yupaypi tukunqa. Perú suyuwan Corea suyupa rimakusqankum, Perú suyuwan Corea suyupa rimakusqankum, pasayta latapilpintuwan yaypaq karqun, kayqa 13 punchaw diciembre killamanta qallarinqa. Yaypa chanintaqa aerolíneakunam, haykam yaypa chanin kasqanman hina, paykunapa suyunkupi kamachikuykuna nisqanman hina churanqaku. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.